Muaj niam muaj txiv los yeej xav kom muaj txij muaj nkawm, ua neej nyob tsis muaj leej twg xav tau txoj kev ntsuag. Lub neej txom nyem puag thaum me me los ces twb txaus lawm, tam sim no lub neej twb txog ib nrab lawm los yeej tseem txom nyem tshaj plaws. Mus ua liaj ua teb hnov tej me kab me noog quaj ces twb xav nrog me kab me noog quaj. Pom luag tej muaj txij muaj nkawm, luag niam sib hlub sib pab, me nkauj ntsuag no zoo li kuv no ces khwv npaum li cas los tsis muaj leej twg yuav hais ib los hais tias tsis txhob khwv khwv es cia kuv mam li pab. Txawm yuav muaj mob muaj nkeeg los tsis muaj leej twg saib xyuas, tsis muaj leej twg yuav noog ib los. Muaj kev nyuaj siab chim siab tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg. Kuv rov qab hais rau kuv tus kheej hais tias ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no, txhua yam yog hais tias yus ua lawm ces yeej yuav tsum tau. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yus twb nqis tes ua lawm es yuav tsis tau. Txawm li cas los kuv yeej tsis qaug zog. Cov niam tsev uas muaj me tub me nyuam me me txom txom nyem zoo ib yam li kuv thiab, xav hloov pauv nej lub neej, xav hloov pauv nej txoj kev ua liaj ua teb, txoj kev khwv. Txoj kev ua liaj ua teb ces ib hnub twb tsis tau 50 txhiab. Ua liaj ua teb koj tej me nyuam txawm ntshaw noj ntshaw hnav los koj yeej tsis pom qab yuav mus khwv ib daim txiaj twg los rau. Yog nej txom txom nyem zoo ib yam li kuv hais thiab txom nyem zoo ib yam li kuv lub neej, nej xav khwv nyiaj ib hnub tau 200 txhiab txog 500 txhiab thiab sau kuv tus fev Yiv Yaj. Niam laus, muaj mob tsis tub txob chaw mos thiab tsis tub poob qis, muaj cov kua dawb dawb tsw ntxhiab tsw phem ntau ntau, koj lub tshuaj ntawm ko ntxuav xwb puas yuav zoo? Ces hnub no kuv yuav qhia rau nej siv. Ua ntej nej laub ib qho me me li no coj rau ntawm nej lub xib teg. Nej laub ib co dej sov sov rau ib lub phiab ntxuav kom nej lub chaw mos ntawm ko huv huv. Nej mam txo ib qho rau ntawm nej lub xib teg, nej ntxuav mus rau hauv zoo ib yam li qhov kuv qhia ntawm no. Nej tsau teem khuam li 5 fub li ntawd rau hauv, nej mam li yaug dej kom huv huv. Yog nej tus ntiv tes ntawm ko kom huv huv mus yog nej yuav tshuab hauv ko los. Tam sim no kuv twb siv lub nkauj hli no tag lawm ces kuv yuav los siv lub la nas ntawm no. Koj laub ib nco xwb tab sis mas ua npuag tshaj plaws li os. Lub la nas los kuj siv thooj nkaus ib yam li lub nkauj hli thiab. Nco qab ntsoov hais tias thaum koj ntxuav mus rau hauv ces koj yuav tsum muab koj tus ntiv tes ntawm ko tus rau tiag txiav huv. Yog txob chaw mos thiab tsis tub poob qis pheej muaj cov kua dawb dawb tsw ntxhiab tsw phem ces koj los siv lub tshuaj ntawm no ib tuas li ntawd xwb ces koj lub tsev tub ntawm ko nyob siab thiab zoo lawm. Kuv lub ntsej muag nws txob txob thiab khaus khaus ces kuv yuav muab lub tshuaj nkauj hli ntawm no coj los ntxuav. Tsis paub tias xyov yog ua li cas ob hnub no ces kuv lub ntsej muag ntawm no pheej muaj qhov txob txob thiab khaus khaus li ces kuv yuav los muab lub tshuaj la nas ntawm no coj los ntxuav. Thaum kuv muab lub tshuaj la nas no coj los ntxuav tag no ces kuv hnov tau laj laj khiav thiab zoo zoo nyob xis xis nyob tshaj plaws. Yog nej leej twg xav tau thiab sau ntawm hauv qab no. Niam laus, koj lub tshuaj la nas siv tau zoo heev li os, kuv siv tau ib tuas xwb kuv tus mob zoo lawm thiab tsis muaj qhov txob khaus thiab kuv lub tsev tub nyob siab lawm, kuv nyiam heev li thiab nws tsw tsw qab, kuv xav tau li plaub lub li ntawd, koj xa plaub lub tuaj rau kuv na. Lub tshuaj la nas siv tau zoo tshaj plaws, thaum thawj ces yeej yuav ib lub xwb, coj mus siv zoo lawm ces yuav ntau ntau lub li no na. Nej muaj ib txhia nej yeej tseem tsis tau paub hais tias mob tsev tub zoo li cas. Yog leej twg muaj mob ces leej twg kho zoo mob tsev tub, txob chaw mos thiab tsev tub poob qis. Muaj me nyuam nyob rau hauv plab los puav leej siv tau, los yog nyob nruab hlis los puav leej siv tau tag nrho. Txob khaus chaw mos thiab tsev tub poob qis, siv lub tshuaj ntawm no zoo sai tshaj plaws. Thiab lub tshuaj ntawm no nej siv tag no ces nej tsis caiv txiv neej. Tam sim no ces kuv yuav los qhia txog ntawm lub tshuaj la nas no rau nej siv. Lub tshuaj no ces koj laub me me ib ncaus li no xwb muaj muaj npuag tshaj plaws li os. Ua ntej ntxuav mus rau hauv koj lub chaw mos no ces koj yuav tsum ntxuav koj txhais tes ko kom huv huv thiab txiav rau tes huv huv na, thiab rhawb cov dej sov sov rau lub phiab, ntxuav koj qhov chaw mos ntawm ko kom huv huv tag tso koj mam li los txo ib qho tshuaj rau ntawm koj lub xib teg. Ntxuav li no mus rau teem khuam li tias 5 fub los yog tias 4 fub li ntawd rau hauv koj lub chaw mos. Tus nqe pheej yig tseem pab tau zoo sai tshaj plaws. Yog nej leej twg xav rub coj mus muag los yog tias xav yuav coj mus siv thiab, lub tshuaj ntawm no tam sim no tab tom muag tau mus zoo tshaj plaws. Nqis peev rub khoom coj mus muag xwb tseem muaj nyiaj hli muaj nyiaj xaus qab xyoo pub rau nej. Muaj hoob kawm hoob qhia ua video qhib TikTok, Facebook kom muaj tib neeg los pom nej coob. Dam npaum yeej yuav tsum qhia tau rau nej muag khoom tau txhua txhua hnub. Ua laj luam nqis peev ntau ces tau laiv ntau, nqis peev tsawg ces laiv tsawg. Xav kom ib hnub khwv tau 200 txhiab txog 500 txhiab sau ntawm tuaj.